Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес, қазақстандықтар үйінен тыс жерде бетперде тағуға міндетті. Жабық нысандарда, дәріханада, дүкенде, кеңседе, медициналық ұйымда, халыққа қызмет көрсету орындарында, көлікте, тіпті көшеде де барлық адам қорғаныш маскаларын тағуы тиіс. Бұл талап сақталмаған жағдайда кінәлілер әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бетперде тағу ағзаға инфекция түсуден, соның ішінде COVID-19-дан қорғайды. Масканы дұрыс таққан жөн. Мұрын мен ауызды бетпердемен толық жабу, бетпердені жиі ауыстыру, қолды антисептикпен өңдеу саулығыңыздың кепілі. Өз денсаулығың өз қолыңда.